Den otro informe, barconan crucero ultimamente ta esun cu ta trece diferente turista cu ta pasa algun ora riba nos isla, banda cu nan tin nan pasaheronan, tambe nan personal cu ta traha riba e barco cu ta drenta Aruba. Sin embargo, AMInta na momento cu un di e barconan grandi a pidi permiso pa drenta den un haf di Aruba, nan a keda prohibi. APA no a duna autorisacion pa e barco por drenta, paso e barco mes ta bin di Noruega, pero e situacion aki no ta comun. Pero mirando e situacion, APA a scoge pa no laga e barco drenta y notifica Salubridad Publico di un situacion, mirando cu riba e barco mes nan no sa di cua virus ta tratando cune. Na e momento cu e barco notifica Aruba cu tin mas cu 60 persona a bordo cu tin un virus y a prohibi e barco mesora di drenta Aruba. Sin embargo, esaki no a cay den bon tera cerca e capitan di e barco. E Departamento di Salubridad Publico, esta DASPA, ta na altura y a manda un carta pa e capitan di e barco. Te na e momentonan aki tin un serie di, na cierre di nos edicion a a keda tuma un decision cu e barco no por a drenta waf di Aruba. Esaki ta un situacion hopi dificil mirando cu Aruba ta haya e e carga riba dje unda cu mas cu 60 persona lo tin un virus y lo mester keda atende esaki debidamente y naturalmente Aruba no por carga tur responsabilidad y e gastonan cu ta bin cune. Autoridad manera DESPA, Kustwacht y Polis ta na altura di e situacion tambe pa asina tur cos keda trankilo riba lama.